Między akt pierwszy. Dekoracja zmienia się i przedstawia miasto. Poliszynel zjawia się w nocy, aby wyprawić serenadę dla swojej ukochanej. Zrazu przerywają mu grajkowie, na których wybucha gniewem, następnie zaś wpada w obławę zastawioną przez grajków i tancerzy. Scena pierwsza. Poliszynel sam. O miłości, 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 biedny poliszynelu, i cóż za diabelski pomysł uczepił ci się głowy? Na co ty się puszczasz, ty biedny, głupi, szaleńcze? Rzucasz troskę o chleb powszedni, wszystko rozłazi ci się w rękach, nie jesz, omalżenie pijesz, nie sypiasz po nocach, i to wszystko dla kogo? Dla języ, czystej języ diablicy, która obchodzi się z tobą, jak? z psem i kpi sobie z twoich czułych słówek. Ale na nic się tu nie zda mędrkowanie. Taka twoja wola miłości trzeba więc zostać kpem jak tylu przede mną. Nie powiem, aby to było najprzyzwoitsze zajęcie dla człowieka w moim wieku, ale cóż, nie zawsze ma się rozum na zawołanie pod ręką. A starej głowie tak samo zdarza się w piętkę gonić jak i młodej. Spróbuję, czy nie zdołam ugłaskać tygrysicy z serenatką. Nie ma czasem nic tak wzruszającego, jak kochanek, który wyśpiewuje swoje żale zawiasą i klamką drzwi swej ubóstwianej. Ująwszy lutnię oto instrument, na którym mogę sobie zaakompaniować. O nocy, droga nocy, zanieś moje westchnienia aż do łoża okrutnicy. Dzień i noc kocham i wielbię cię skrycie, Twego tak czekam, co wróci mi życie. Lecz gdy nie rzeczesz, ach, wówczas ma miła, W grupnie, ach, w grupnie, Twa srogość wpędziła. Wśród tęsknej trwogi serce me jęczy, W rozłące srogiej troska jedręczy, Z nadzieją lubą oczy rozwieram, Ona mą zgubą, iż nazbyt kocham, Ach, schnę i umieram. Dzień i noc kocham i wielbię Cię skrycie Twego tak czekam, co wróci mi życie Lecz gdy nie rzeczesz, ach wówczas ma miła W grób mnie, ach w grób mnie Twa srogość wpędziła Jeśli Twych powiek sen nie zawiera, Słysz, że tu człowiek przez Cię umiera Wejrzyj ma cudna na me westchnienia Niech choć obłudna Twa litość Moje ukoi cierpienia Dzień i noc kocham i wielbię cię skrycie, Twego tak czekam, co wróci mi życie, Lecz gdy nie, rzeczesz, Ach, wówczas ma miła w grupnie, Ach, w grupnie twa srogość wpędziła. Scena druga. Poliszynel, stara baba, Która wychyla się z okna i odpowiada Poliszynelowi, Najgrywając się zeń. Wygachy, co przez wdychanie kłamliwe, Obłudne pragnienia, fałszywe spojrzenia, Przysięgi zdradliwe, chcecie nas mamić udaną wiernością? Mnie nie zwiedziecie z pewnością, wiem to dobrze z doświadczenia, żeście wszyscy bez sumienia, przewrotni, zmienni, nieszczerzy. O, jakże głupia ta, która wam wierzy, lecz ucz, jarzące pociski, mnie nie rozkochają pewnie, mnie nie zwabi w swe uściski gach, chociaż wzdycha tak rzewnie. Wyprzymilni i przeniewierce Każdy czas tu darmo traci Bo moje nieczułe serce Śmiechem jeno wam odpłaci Wiem to dobrze z doświadczenia Żeście wszyscy bez sumienia Przewrotnie, zmiennie, nieszczerzy O jakże głupia ta, która wam wierzy Scena trzecia Poliszynel, grajki Za sceną grajki zaczynają jakąś melodię Cóż to za nieproszone dudlenie, przeszkadza mi tutaj. Grajki grają dalej. Cicho tam, cicho rzempoły, pozwólcie mi się wyżalić, dosyta na nieczułość okrutnicy. Grajki jak wyżej. Cicho powiadam, teraz ja śpiewam. Grajki jak wyżej. Spokój. A Grajki jak wyżem. Oj, oj. To żarty? Grajki jak wyżej. Pókiż tego hałasu. Grajki jak wyżej. Niechże was diabli porwą. Oszaleje! Grajki jak wyżej. Nie przestaniecie raz na Boga. Na ch no chwała Bogu. Grajki jak wyżej. Jeszcze. Przeklęte skrzypiciele. A cóż za rzępolenie głupie.

Scena czwarta Polischynel sam. Tylko w ten sposób można ich uciszyć. To już taki zwyczaj muzyki, że robi zawsze co innego, niż od niej żądać. No, teraz do dzieła, niech zacznę serenadę. Muszę sobie coś przegrać i zanucić, aby lepiej w ton utrafić. Ujmuje ludnie i udaje, że gra na niej, naśladując wargami i językiem dźwięki instrumentu. Plan, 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 plan plin, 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 plan, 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 plin, plan. Trochę odstrojona, ani dziwnego na taki czas, plin, plin. Cóż to? Jakiś hałas. Ustawmy lutnie pod bramą. Scena piąta. Poliszynel, bardziści. Przechodzący ulicą i zwabieni hałasem. Bardzista. Kto tu? Kto tu? Cóż za diabli? Czy to taka moda, aby tak mówić śpiewająco? Kto tu, kto tu, kto tu? Ja, ja, ja. Kto tu, kto tu? Powtarzam jeszcze raz. Ja, ja, powtarzam jeszcze raz. Kto? To ty, kto? To ty. Ja, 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 ja. Powiedz swe imię, nie czekaj na coś gorszego. Moje imię jest: pilnuj nosa swego. Patrzcie, jak się łotr zuchwali. Chwytać go, dalej, towarzysze, dalej. Pierwsza scena baletowa. Zbliża się cała obława, szukając polszynela po omacku. Grajki i tancerze. Kto tu? Kto zbliża się tutaj po nocy? Grajki i tancerze. Hej, tam lokaje, bywaj tu, pomocy. Tam do czarta, do licha. Ejże. Bo jak chwycę, poliszenel, szampani, pointewa, pikat, hej, basku, bretonie. Podajcie mi mój muszkiet, już ja ich przegonię. Grajki, tancerze. pif, paw! Udając, że strzela z pistoletu, wszyscy się przewracają, on ucieka. Scena szósta. ha, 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 ha ale mi strachu napędził. To głupcy dopiero bać się mnie, który się ich znowu bałem. Na honor nic tak nie popłaca na tym świecie jak dobry koncept. Gdyby mnie zagrał wielkiego pana, nie udał junaka, byliby mnie zaczepili z pewnością. Ha, ha, ha. Gwardziści podśpie, podsuwają się całkiem blisko i usłyszawszy jego słowa chwytają go za kołnierz. Scena siódma. polishenel gwardziści śpiewający. Mamy go. Dalej, towarzysze, dalej. Dajcie łuczywa, niech się światłość stanie. Scena ósma. Poliszynal, gwardziści, śpiewający i tańczący. A zdrajco, ciebieśmy tutaj schwytali. Łotrze, opryszku, nicponiu, gałganie, ptaszku, nocne złodzieju, draniu, chyclu, gachu. Ty śmiesz napędzać nam strachu. Panowie, byłem pijany. To nic rzeczy nie odmienia poznasz, co to cztery ściany do więzienia, do więzienia, panowie, ja nie jestem złodziej, do więzienia. Jestem obywatel tego grodu, do więzienia, ale za co? Do więzienia, prędko, do więzienia, panowie, pozwólcie mi odejść. Nie, proszę, was, panowie, nie. Eh, nie, uprzejmie proszę, nie, nie panowie nie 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 jeśli łaska nie nie przez litość nie nie w imię niebios nie nie miłosierdzia nie, nie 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 masz przebaczenia poznasz co cztery ściany do więzienia do więzienia ejże panowie czyż nic nie zdoła ułagodzić waszej surowości po cóż tracić tak wiele słów? Litujemy się twojej niedoli zapłać, mizernych sześć pistoli, pakuj manatki i ruszaj zdrów. Niestety, panowie, daję słowo, nie mam ani szelonga. Gdy nie masz sześciu pistoli, proszę wybrać, co pan woli, albo kijów, co się zmieści, albo też szczutków czterdzieści. Jeżeli to konieczne jeżeli nie może obyć się bez tego, w takim razie wybieram szczutki. Owszem, owszem, co kto życzy. Prosimy więc, niech pan liczy. Druga scena baletowa. Gwardziści tańczący dają mu szczutki do taktu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, czternaście, piętnaście. Pan nam coś cyganisz zdrowo. Dalej, zacząć, trza na nowo. Oj panowie, moja biedna głowa nie wytrzyma. Już żeście mi ją przyrządzili jak pieczone jabłko. Wolę już kije, niż zaczynać jeszcze raz od początku. – Owszem, gdy kije więcej dlań mają słodyczy, stanie się wraz, jak pan życzy. Trzecia scena baletowa. Gwardziści tańcząc biją go do taktu kijem. Poliszydel licząc uderzenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. – a u, już nie wytrzymam, proszę panów, oto sześć pistolów. Ach, łaskawca, ach, dusza wybrana z niewielu. Żegnaj, panie, szczęść Boże imć poliszynelu. Panowie, życzę dobrej nocy. Żegnaj, panie, szczęść Boże imć poliszynelu. Sługa panów. Żegnaj, panie, szczęść Boże imć poliszynelu. Do nóg padam. Żegnaj, panie, szczęść Boże imć poliszynelu. Do zobaczenia. Czwarta scena baletowa, tańcząc wszyscy, ciesząc się z otrzymanej monety.